by the hill tribes people under their own traditional land and revenue laws before 21 July 1953. Number 9, evictions with secret agenda directed only against the Nagas and the Muslims will cause communal conflict, especially eviction against the Nagas, who have every right to. Itum la 2022 abang ke, ilitum la council election abang, MAC election abang, ilitum Korkanthi constituency pen, ilitum APHLC pen kachepahai dun vekji aphansi ilitum labangso asai angdeng deng ponlo. Lapen ke kedamtang MP election pen langdamlo pulo tangte non MLA election ahut an sitame ilitum avote ke ke-plus lok lang ilitum ke. Lapen ke non MLA election aphi tame ilitum APHLC kevik kali, bonsitame non abang ilitum aphi ong, itum ingtang onglo. Lapen non ephrang kevangjilang, non labangso 2022 election abang ke ilitum Korkanthi constituency pen chenglok, la constituency ingkroi throk sitame ilitum APHLC pen parjap dunsi, itum la Karbi Anglong Autonomous Council along MAC nelitum chepahai dunji, lapen chepahai dun vekpo, lapen ke ilitum dak riso ejang atum, lapen ke dak ok kengjang atum, ladak kam keklem nelitum arsikji pen klemji, lapen ke Korkanthi constituency helo isi pen ke kapaphingnai constituency lo Karbi Anglong, lapen ke ladak non Congress ahut pen punon, non BJP dobom ahut pen punon sitame ladak Korkanthi constituency aphan panungkuk chenam. Lapen ke non sitame nanglitum theklongji la, tovar kave toho, lang kave toho, kejun move toho pu pen chenglok. Pini arni an tame Dokmoka pen Langlokso lengthor tovar mesen pu theklongle ilitum. Congress ningkan 15 dak chari alo. Lapen non BJP ningkan pho non kejut thulo sitame tovar mesen theklongle. Lasi Korkanthi constituency aphan kachenek, National Party atum kachenek lapen kelangrem apot non la 2022 election abang ke APHLC pensi ladak chepahai ponpo lapen rat do-an sitame non aphi ong APHLC vang ong lason itum theklonglo. Lahenlo. La kimi abody form thulo, kangtang thuji aphan, ansose kangtang thu lethotji aphan. Lasi neli isi ilitum Korkanthi a-youth mate riso korjang atum aphan an kachiningri ke lahenlo. Akaprek along BJP lapen Congress along kedo ariso ejang atum sitame nanglitum sitame ladak APHLC aklam along nanglitum vang-non, athe haladak nanglitum kedo ke nanglitum ason avelo. Haladak ke nanglitum aphan nangbai thap lapusonsi dopo lapente nanglitum ilitum. Han dolang dei, han dolang, han dolang. Long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Habe Pinpo long live! Long live, long live! Habe Pinpo long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live!